Suafa o Iesu Keriso, lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. Faatalofa atu ai i lenei itula afiafi. Paia o le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga. Paia o le aufaigaluega aemaise foi matua o lo o taputapuai mai maota ma laoa, tui mulipapaga i o alofaiva fanau i lenei aso, tiute ma tofi i lenei aso, faamalo faafetai, faafeiloai atu ia te oe. Suafa o Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola, fai foi o e matamata mai lenei itula afiafi, ia viia le Atua i lenei afiafi. O le talatalaina o le feau o le Malo o le Atua i o tatou tagata, ia o tatou savavali ma faia le finagalo o le Atua. Ia o le tatou matau foi ma tatou vaavaai foi, ia o le faamamanaina o le Ekalesia a le Atua i o tatou tagata, aemaise i lo tatou savaliga o lo tatou savali ai nei i lalolagi. Faafeiloai atu foi i si o matou matua faaleagaga, Pastor Kalvario ma le faletua, ia aemaise foi o le paia o le aufaigaluega totofi. Ia viia le Atua i lenei itula afiafi. Faafeiloai atu foi le susuga ia faafeagaiga ia Mike, ia aemaise o le Global TV, ia faafetai mo lenei auaunaga, ia ua fai ai foi le tatou fesootai i luga o le ea i so o se mea. Ia viia le Atua i lenei itula afiafi. Ia o le a tuuina atu i le susuga ia Seuoti e faia se tatou tatalo, amata ai le tatou polokalame i lenei afiafi. Thank you, Jesus. Hallelujah. Matou viia ma faamanuina lou suafa mamalu, Ieova o au, le Atua o le Tama, o le Alo ma le Agaga Paia. Aua e tatau ia te oe lou lava viiga, i o matou laumutu aemaise o matou loto i taimi uma, i lo matou ala ae, lo matou ulufafo ma le ulufale, ia aemaise o lo matou taoto e momoe ma malolo. Matou faafetaia ma viia oe lo matou Atua. Ua iu lenei aso, tiute ma faiva sa i ai ou tagata, aemaise o lenei atunuu, e le gata i lea o lanu ma gagana eseese e tulimanu e fa o le lalolagi. Sa i ai lau fanau, ia aemaise o lenei atunuu atoa i faiva ma tiute o lenei aso, ia lea ua iu ma le manuia. Nisi foi o i ai i galuega, ia aemaise o nisi o sauni mo galuega o lenei po, ia e matou te faafetai i lou agalelei i le ola tului o i matou. E le gata i lea o lanu ma gagana eseese, aua o lou alofa tunoa e i ai tagata uma lava le Atua. Yes, Father. Matou faafetai ai ona o lenei aso, ia lo matou ola faaopoopo i luga o lenei fogaeleele. Ia, ae sili ona matou faafetaia o lou lava finagalo, faasino faatonu mai ai i matou, i ala e tatau ona o matou ola ai ma o matou savavali ai i lea aso ma lea aso, aua le va tapui ma oe lo matou Atua. Aua a matou usitai i au poloaiga po o au afioga, e manuia i matou le ola lenei, e oo lava i le ola e faavavau. E tumau ia te oe lou lava viiga, faamanuia oe lenei afiafi, i le talatalaina ma le folafolaina o le talalelei ia te oe Iesu ma lou Malo, i tulimanu e fa le lalolagi, i so o se vaega o auala eseese ua saunia, e molimoliina ai lou finagalo. Faamanuia foi o lenei afiafi ma le faamoemoe, i ai i matou lau fanau, aemaise foi o lau auauna avea ma matou taiala aua le faatautaiga o lenei polokalame, e i ai lou agalelei aemaise o lau faauuga ma lou mana i luga ia i matou. O ai foi nisi o agai mai ma sauni mai mo lenei polokalame aemaise o lenei TV, ia i ai lou agalelei lo matou matai. Faamanuia oe au, malele lau afioga i so o se tulimanu e fa o le lalolagi, ia faamagalo mai so matou aleu ma so matou sese, ona o le suafa o Iesu Keriso ua matou ole ma valaau atu ai i lenei afiafi. Amene ma amene. Amen. Ia, tuuina atu lo tatou taitai amata maia le tatou polokalame lenei afiafi. Viia le Alii, malo le soifua manuia i lau susuga. Manuia foi lau susuga. Susuga le Sui Taitai faapea foi le susuga i le Faifeau Pastor Seuoti, viia le Alii, malo. Ia, faatalofa foi i le susuga i le Alii Pule o lenei foi auaunaga, ia aemaise ia o le susuga foi i le faafeagaiga ma le faletua ma le Ekalesia nei, ia Alofa Tunoa, faafetai ona o avanoa ua mafai ona Aleluia. maua lenei avanoa faaauuro tatou te nutimea faatasi ai, ia aua lava le tauasuina o le talalelei o le Malo o le tatou Alii o Iesu Keriso, viia le Atua, faafetai ona o avanoa ua e saunia mo i latou, ia, ua maua ai foi lenei afiafi, o se afiafi maualuga. Aleluia. Aleluia, viia le Alii. E le ona ua tatou i tatou faatasi, ae ona ua tatou lufilufia le upu a le Atua. Aleluia. Maua le avanoa tatou te faasoa i le upu a le Atua. Hallelujah. Amen. Praise God. O faalogologo i le leitio i le vaiaso lenei, i le leitio kerisiano lea le e faalogologo i lau faalogo. O la e tau sue ni Tusi Paia a le au Musalemi. Ah. O tele o le mai o mo a fai e ai sau Tusi Paia ua ah o ia na avatu lea e ave ma le au e nai misionare la e o talai ma tufa Tusi Paia i le au Musalemi. Ua manaomia e Musalemi le Tusi Paia. Ah. Ia o tatou faaolaina ia ailoga o la e fau fau lalai le Tusi Paia i le fale o le isi tagata e le faitaua. Ae viia le Atua i lenei afiafi. Ah, manaia tele lenei afiafi. O le tatou sauni e lufilufi le upu a le Atua. Ia, faafetai, viia le Alii. O le vaiaso na tea nei sa tatou talanoa ai, o lea tatou te i luga o le tatou series lea o le faamanaina o le o le o le Ekalesia, o le uluai Ekalesia. Ah. Vaiaso la lea na tea nei sa tatou tatou kavaina ai le mataupu e lima o le Tusi a Galuega. Ia, e le gata ina sa tatou toe foi foi i tua i nai mea taua sa i totonu o lea mataupu. Ia, aemaise o le faaiuina o le mataupu i le isi isi Farisaio na tulai atu Kamalielu ma laveaina le au aposetolo, a, lea na ala ai ona toe sui le finagalo o le fono ma, ma ave loa na o nai sasa agai nai ka tai 50 ia ma toe tuu loa i ai mai, ia aua ne i outou faalogo lua tou toe toe pisa i lena igoa, a, ia o ai, o le suafa lava o Iesu Keriso, a, leitioa a fai mai Iesu, e inosia outou o tagata ua ona lou igoa, a. Ia lenei foi afiafi, ia afai foi e i ai se tasi o maimoa mai o Amen. Ia, o le, e le suafa lava lea o Iesu Keriso, o le suafa lea ua mafai ona sui ai ia, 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 ia soifua auauna foi, ia, ma le olaga tuai sa ola ai. A. Ia, o le suafa lava foi lea e mafai ona faasaolotoina i tatou mai faafitauli o le olaga nei. Lea la ua tatou oo mai i le mataupu lea e, ae na o toe pai lava i le upu manaia na fai mai, fai mai le au aposetolo i le fuaiupu na e 41, na uma ona sasa, fai atu loa ma le, aua ne i toe tautala se isi o outou i le igoa o Iesu, mai ona tuuina atu loa lea o latou e o. Ae fai mai le, fai mai le tala a le aualii, ona o lea o i latou na i luma o le fono, ua olioli ina ua tauaogaina i latou i le faaleagaina o i le faaleagaina o lona suafa, ona o lona suafa, a, se vaai, uma sasa ae o olioli, ae o olioli ona ua, ua faa, ua faa, ua faaleagaina ma tauleagaina i latou ona o le suafa o Iesu Keriso, a, sole, amuia, manaia, a, aleluia. Ia, o le tatou omai la le, le, le afiafi lenei, ia, e ese foi, o, o le tatou, o le mataupu, o le filifilia o, o, tof, o tofiga ia po o tofi tiakono, a, aleluia. Ia, pe, pe foliga mai o i lea na muaʻi tofia ai mea ia o tau tiakono, a. Amen. Ae o le a foi, o le, o le, o le manaia ia o le koneti o le, o le fai, o le mataupu lea e lima ma le mataupu e ono. A o le mataupu e lima, o le uluai, o le uluai attack lea sa tagi i totonu o le Ekalesia. A, manatua o le, o le, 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 e manaia lava le fellowship, pei foi o ita ke matua faaaloaina ai. Se ta te le fia tea ma le faifeau ma le, a, ma le mea, ta te manao e o le aufaipese, o so o se ituaiga mea, o le autalavou, ta te manao e le, faapena le agaga le tagata i le taimi lea. O la e matua fiafia tagata ua, ua matua le toe i ai se mea e faalavelave i latou mafaufau, a. O ui, ae attack loa e le fili i le mea lea, lea na pepelo ai sina alii lea na feoki, a. O le uluai pepelo mai totonu o le Ekalesia, le uluai Ekalesia, a. Lea e taua i le tusitusiga le, le, le Tusi Palagi, a. Ae o le mataupu lea e ono, o le, o le uluai muimui. O le mataupu e lima, o le uluai pepelo. A o le mataupu e ono, ae vaai, kiga na matua matautia faailoga vavega ma mea ia e fai i lima o le au aposetolo. A lea e faaofiofi mai lava Satani. O le mataupu la e lima o le, o le uluai pepelo. A o le mataupu loa e ono, o le uluai muimui. O le taimi muamua lena ua oo ai se mea tau se muimui i totonu o le Ekalesia. A, le uluai Ekalesia, ia tatou o le a tatou atu i ai. A. Ia, o le fuaiupu la lena e muamua fai mai, O ona po ua faatoateleina ai le ausoo. Ua tupu ai le muimui o Elenise ia Eperu. Auā ua galo o latou fafine ua oti a latou tane i le tufatufaina o mea i aso faisoo. Manatua lea ua tupu le alofa i totonu o le ekalesia. Ua tuu tele a latou mea. Ua le toe manatu le isi o au e ona uma mea ia, a ua tuu, ua tuu tele. Ae o le mea lea ua tupu, pe ua galo ai la manai, o tagata ia Elenisi, o tagata ia, o tagata Iutaia, ae nonofo i atu i nuu ia e tautatala i le gagana Eleni. A o Iutaia, na e fai mai, ona muimui ai lea o Elenisi ia Iutaia. O tagata Iutaia, a laga e omai mai nuu ia e tautatala i manatua foi le gagana Eleni, ua o susuga na sa ave lua Eleni. I le ia, manatua o le gagana Eleni le na pito sili na vave na salalau i le lalolagi ma Ia vai, o le Tusi Paia Iutaia ae lua gagana o le gagana Iutaia ma le gagana Eleni faaliliu. O tagata la ia Iutaia sa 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 omai i le taimi o le aso Pentekoste, i le tausamiga o le ae omai ai tupu ai ia vavega ia ma mea tautia ia. Ma nonofo ai ala i ma loloto ai loa i le lotu o le toe fia o. Ae fai ifoga, ua tufa, ia, e le iloa foi po o ai tagata na faasoa mea i lea vaitaimi, ia ua tufa tufa lava ae galo ai loa ia nai fafine la ia mai o Iutaia ae ese nuu la e nofo ai, ua galo ai la fafine ia ua oti a latou tane. Ona muimui loa lea o si vaega lea, ia ae paga lea, ia o le taimi muamua lea ua tau ai le upu lea muimui i totonu o le lotu, le ekalesia, le ua ekalesia. Ia, o le mea lava, o le mea lava le tupu. E oo mai lenei taimi le tupu, o le a le faauiga o le failauga ma le a, ia, e faaletonu loa le faasoaga o le taumafa, ia po o ni mea foi. Ia, e i ai lava le lagona, le leo lea, e lagona le leo lea. E lagona. Ia, e le faapea la se mea tatou te ofo ai ma tatou fefefe ai ma, ia, leai leaga o le mea o lea e faataga e le Atua e tupu i totonu, ina ia saveo mai i luga ia mea lelei, a. Aua a na le tupu la le muimui lea, e le tu loa i luga le aposetolo o Peteru fai mai, o lou fiafia i le upu o Peteru. Amene. Fai mai le tala a Peteru, e le tatau ona matou tuua le afioga a le Atua, ae tufatufa i oloa. Lona uiga pei e tau mai i i, o oloa o le, o le vaega o le, o le lotu, o le Ekalesia. Ae fai mai Peteru, e le tatau ona matou tuua le afioga a le Atua, ae tufa oloa. Lona uiga ua lava ma toe na e faailoa mai ia te tatou, e leai se mea na te sui tulaga le upu a le Atua i totonu o le lotu ma le Ekalesia. I le mea whaangi o le whaiwhai a le lotu, talanoa i mea ai. Pe whaiwhai le lotu kaakia le upu a le Atua ae fai isi mea. Se polokalame manaia po o le a se ituaiga mea matautia, e le sui tulaga ai le mea lena le upu a le Atua. Fai mai Peteru, e le mafai ona matou tuua le Afioga a le Atua ae tufatufa mea ai. A o mea ai o le part o le gospel, o le, o le, o le a foi, o le, o le, o le talalelei. Aua leaga e so o se tagata e tago ai. Na o atu foi tagata mulimuli ia Iesu, lauga, lauga Iesu, tago Iesu faga. Loiga o le part o le talalelei. A e le fai mai Peteru i i, e le tuua le upu a le Atua, ae tufa muamua mea ai. Loiga, e leai se mea sui tulaga le upu a le Atua i totonu o le lotu. Po o le a lava le faauiga o le worship, po o le a le faauiga o isi mea e fai e le lotu, e le tatau ona suia ai, e le tatau ona tuua ai le upu a le Atua e le lauga. Ia, se i sa aumaia le apopoga na. Faafetai mo le faasoa i lenei afiafi. Ia, o le manaia ia o le Afioga pei ona talatala foi e lau Susuga i le Faafeagaiga, a. O le upu lea o le muimui o le upu e faasa, a, e sa ne i, a, ne i talatalanoa i ai pe sa ne i e faalogo ai i totonu i le tatou i ai i totonu o le faaolataga a le Atua, a. A o le taua ia o le mea lea na fai mai ai Paulo, a, o ia fai mai Petero, a, e le tatau ona tatou tuua le Afioga a le Atua, a, ae a tofi nisi tiakono, a, totofi ni tiakono, a. O le taua foi lea i totonu o se Ekalesia, a, O le vaevae lelei o mea e tu ai le tagata latou ia. Ese lava le mea e tu ai le failautusi, ese le mea e tu ai le teutupe, ese le mea e tu ai le faifeau ia. O le faifeau lava ia o le upu a le Atua. Talanoa ia o le upu a le Atua. E le tatau ona ona lotea e ia ni mea a, o la ua i ai a, o la ua uma ona totofi. O le ata foi lea lea tatou te vaai i le talanoa mai le tofiga o le tiakono a, na e le tatau ona aveesea le upu a le Atua i tagata o le Ekalesia a. E le gata la o le faifeau e tatau ona a, ona tu i le upu ma talanoa i le upu a. A la ua uma ona tofi ki atonu a, tofi e ua tuu i ai ia mea e tatau ona galulue ai a, mo le a, mo le lelei o le Ekalesia a, mo le manuia o le galuega a le Atua a. O mea ia e tatau ona faavae lelei totonu se Ekalesia, na ola manuia loa le Ekalesia. E le gata la o le manuia o le Ekalesia a, a o le solosolo lelei a. Na e tatou te vaai a tatou fanau ia agai mai tua a. E le tatau ona tatou vaai tasi a tatou ia tatou a. Ae tatau ona tatou vaai ia tatou fanau ia mulimuli mai tua. O le ata e tatou te ave i luma, o le ata foi na e folo mai ai a tatou fanau a. A o le taua o le ata tatou te savavali ai i luma ma tatou faia le finagalo o le Atua, aemaise ia tatou o ia tu sao lava le mea e tatau ona tu ai le tagata ia, a, ona manuia lea o le galuega a. E leai foi la se a, se fevesiai, e leai se vevesiai, leai se muimui, leai se pisa a. A pe a tu lava le tagata ia i lana tiute ua tofia ai e tu ai a, e fai lana galuega a, ae vaai lea o le matagofie ia o mea uma a, e fiafia faatasi a. E le gata la le fiafia faatasi a, ae maualuga ai le viiga o le Atua a. Na lea fai mai ia Peteru a, e le tatau ona matou tuua le upu o le Atua a, ae totofi ni tagata se toafitu a, latou te a, faia le faiva o le tiakono a. O mea ia e tatau a, na fai i totonu o le Ekalesia, ona mo ola manuia lea o le galuega a le Atua a. Le gata o le ola manuia o le galuega a le Atua, ae pei ona fai atu i le taimi ua sola ma le taimi ua alu, tatou te vaai a tatou fanau a, la e mulimuli mai, la e matamata mai tua a, la e, ona la e folo mai a tatou fanau i le mea tatou te o i ai, ma le mea e tatau ona fai, na manuia lea o tatou olaga, manuia a tatou fanau e mulimuli mai tua a. Ia, pei o sa ita na faasoa i lenei afiafi, pasi atu i susuga ia Tutu. Haleluia. Faafetai mo le avanoa. Amene. Taitai, aemaise foi o le polokalame i lenei po. E manaia le mea lana folasia mai e le susuga foi faafeagaiga i le amataga ma le fuaiupu muamua. E pei e vaavaai atu i le faatulagaga o le tusi pei e faatulaga mai i le muamua e tau i le fitu, o in, o totonu. Ae tilotilo nei agai i lalo e amata atu i le valu, out, o fafo, valu e tau i le 15. O le mea la e tupu mai totonu le mea lea i le mataupu muamua e tau i le mataupu e fitu. A e faasolo nei la i lalo tatou tau atu i le mataupu i le fuaiupu e valu, o fafo. O fafo la e tupu mai ai le isi vaega, le isi part o le tusi lea e tatou te talanoa ai. Pei o le tatou, o le autu po o le theme o lenei mataupu, o le faamamanaina o le Ekalesia. O le mataulia lea ua na amata mai le mataupu muamua, na ua fai ai Iesu, ia, o le a ou alu ae auina mai le fesoasoani mo outou, tou o loa lea fetalai atu le Malo o le Tama i Pulemanu e fa o le lalolagi, faaauupega outou e ala i le mana o le Agaga Paia. Ia lea na amata mai pei foi tatou i ai le tatou polokalame i le mataupu e lima. Ia lea ua tatou see mai le mataupu e ono pei ona tau faamalamalama atu e le susuga i le faafeagaiga ia Pastor Tali. Ia o le mea la na fai mai ua faatoateleina le Ekalesia, a ua tupu ai le mea lea o le muimui. A o le mea ua tupu e sao lava leaga la e sau i totonu o le Tusi Paia Papalagi, ua galo ia Epelu ia fafine ua oti a latou tane i le kufaga o meaai. Ae mataulia foi o le Tulafono a Mose lea e aumai ai le mea lea o le i le faitaulaga e ave le mea a Sa Levi, ia e lavea atu ai ma le fafine ua oti lana tane ma le tagata ese. Ia lea la na faaauau mai foi ia i le feagaiga fou le mea lea. Ua galo ai la ia lona uiga pei e foliga mai se mea ua pei ua masani ai e pelu foi. Matou le le leva na tupu mai le Ekalesia, ae pei ua Ma se latou a aganuu. Ia, se mea foi lele, tai pei lava pei lava o le mea lea e tupu nei i le i le Ekalesia. E o lava alii tagata i Ekalesia faaolaina ia e a mea faapena alii. E tufatufa lava meaai ki au momono foi lea i lalo o le laulau ae galo le isi aiga. Ae galo le isi aiga la e. Ae galo le isi tagata la e pei foi lava le le ano i ai. A o le aoga la ia o mataupu nei, e aoao mai ai i tatou e tusa ma tatou i ai i totonu o le faaolataga, ia aemaise o tatou lea ua i totonu o le lio o le Malo o le Atua. E le, o le Malo o le Atua, e le tutupu ai ni mea faapea. Na o le Malo lava o le tiapolo e i ai vaega faapea. A o le Malo o le Atua, leaga fai mai le tusi foi lea a Roma 14, I think it's 14, e le o meaai po o mea inu, o le Malo o le Atua e le o meaai po o mea inu, a o le filemu amiotonu ma le olioli i le Agaga Paia. E tolu mea na e apia mai i ina, o le filemu amiotonu, aua e le i i ai i totonu i i le amiotonu. Ia ae fai mai foi le Mataio lea e lima, ia outou saili muamua le Malo o le Atua ma Lana amiotonu. Vaai le, tusa o le amiotonu pei o le taiala lea e muamua i luma e, a, o le taiala lea e sisi, a la e alu lava ma sisi le fua, le Malo lea i tua tautuana ma oe le amiotonu e fai ai i totonu. Ia, malie la. Ia lea la e tupu ai la le mea lea ua galo mai fafine, ua oti a latou tane o Epelu. Ae sao le susuga i le faafeagaiga, o le au Jews lava le au vaega ia. Ae eseese ituaiga, e eseese ituaiga e omai ai lava, a o le au, o le au Iutaia lava le au vaega ia. O le vaega ia o Elenisi lea e tau pei e tau faapea o le Grecian Jews. A o le isi au vaega lea o Epelu o Hebraic Jews. Ia o se tau faamatala aua o upu Iutaia, o igoa Iutaia ia, ia upu ia e le tau. Amen. Hallelujah. Tilotilo atu i le Tusi Paia Palagi la e i ai i totonu ia pei se, ae sao le susuga i le faiaga. O lau vaega ia e eseese, tau maua foi la le mea vaega lea pei e tau faailoga lagu le isi au vaega i le isi au vaega. Ia, amen. Ia, ae aoga ia o mea nei e aoao mai ai tatou i totonu o le Malo o le Atua, ia aemaise o lo tatou i ai i totonu o le faaolataga. Aua a omai foi la nai tagata fou foi na faatoa faaolaina ae tilotilo mai la e sao lelei le faiga o mea ma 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 Malamalama lelei. Malamalama lelei ma ola lelei faiga o mea. A oi sa la le la koe fia alu i fafo. E fiafia e mafuta i totonu o le mafutaga. Leaga o le mafutaga le mea lele ua tupu le Ekalesia. Manaia foi le mea lea na faasoa mai ai le susuga i le faifeau nei i le mea ua uma o mea a le Atua e order lelei. O mea a tagata o le Malo o le Atua e order lelei. O lea e fai mai Petelu, e le mafai ona matou tuua le upu a le Atua e matou toe tufatufa mea faapena. A leaga o le tatou galuega foi la alii lea ua tatou i ai, o leaga lea tatou te folafola le upu a le Atua. Uiga e le tatou te le ofo i le tufaga o meaai alii. Leaga lea tatou te galulue foi tatou i le folafolaina o le upu a le Atua. Ia aemaise le susuga i le faafeagaiga, aemaise foi le faifeau nei. Aua la e faatulaga lelei mai totofi tiakono. Totofi tiakono. Latou te Totofi faia tiakono o latou lava lea tiute. Ia. Ia la sau loa la i lalo talai loa le Paulo ia, le ausoo po o le auuso, ia filifili mai alii ni tagata alii se toafitu. Ia. Piki mai le numera fitu, ai mea na le filifili mai se toaiva po o se 12. Piki lava le toafitu. Toafitu, lona uiga e i ai foi lona uiga. Ia. Ia lea la na filifili ai loa la le vaega lea faasolo ifo i lalo le tatou polokalame i lenei afiafi. Aleluia. Ia o vaega taua e aumai e aoaoina ai totonu o tagata o lo o i totonu o le Malo o le Atua, aua lona lava tiute i le mea e tuai ia, e ese lea, e le aapa fua lea i le matafaioi a lea. Ia. Ua ka laga lei, laga lei. Malo, malo faasoa, viia le Alii. O le isi, manaia tele ia vaega ia ua afea i lenei itula, ua, o le taua foi ia o le, o le, o le, o le faasoaina o le upu a le Atua, o le matua tatou vailiilia lelei o, o, o parakalafa taitasi ma, o le manaia ia au o le mea lea, o le, o le manaia ia te au o le, o le faafitauli lea na tupu i le, ia Anania ma Safira, na, na, na mafua ai ona oo le matau i le Ekalesia. O le manaia foi la ia au o le faafitauli lea o le, o le muimui o Elenisi, ua, ua mafua ai ona faatulaga faalelei i totonu o le lotu. Ma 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 lea ua tatou iloa ai, ese le faamaoni o lenei tagata o Peteru, i lona tofiga o ia o le o le folafola, o le tagata folafola. A lea na fai mai Peteru, e le matou te le, e le mafai, e le mafai ona taofi le matou o e talai le talalelei o le Malo, ae le gata i lea, o le laugaina o le upu a le Atua, ae fai muamua mea lea e, ae, ae, ae o le mea lena, o le, o le part o le galuega a le Atua, vaai la lea la faaali mai loa i i e le Agaga Paia ia Peteru le mea e tatau ona fai, a, o le a faalautele le, le, le ofisa lea, a, o le ofisa lea o le aufaigaluega, lea la la i ai la tofi mai loa la ma tiakono, a, ia lea. O le manaia foi la ia ina ua tofia, vaai, e i ai agavaa na i ina, a, e, e, e tatau ona, na filifili ai le mea lea o le tiakono, a, pei ona fai mai. Ia, o le, e le gata e tauleleia, o le toafitu le numera, a o tagata e tatau ona tauleleia, tumu i le Agaga Paia, ia, ma poto foi, a, ma ia matou tofia i latou i lenei faiva. Lona uiga, e foliga mai, o le, o le, o le tiakono foi, ia, o leaga e pei o tatou sa i ai i le taimi foi lea na ona faitau lava, pipii loa i lou mafaufau. O le tiakono lena na fai e tufa meaai. Leaga lea, leaga lea e amata mai le, le, fai, le, le, le mataupu i meaai, a, i le oloa ma mea faapena. Ae leai alii. E, o, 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 o ka laku la suesue le, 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 le uiga o le upu lea tiakono. O, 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 e lua foi ngā tiakono. O le tiakono folafola, ma le tiakono e faigaluega i le ofisa lea o le, o le lufilufiga o le oloa ma le, a. E, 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 e i ai le upu, e le upu Eleni, e, o le diakonia toulokou, ngā la e fai mai o lona uiga, the deaconship of the word. Lona uiga o le tiakono la lea, e tofia, a o lona, o lona meaalofa, o le folafola o le upu. Ae vaai la i ai sau igoa. Le tagata lea igoa Sikifaga. Ma le tagata lea igoa Filipo. E lavea i totonu o tiakono, ae le tufutufa oloa le aualii. E, na tofia e le, e le Agaga Paia e fai ma, e fai ma tagata folafola. A o isi la tiakono e toalima na e toafitu ai, o tiakono la na na latou tutu i le ofisa lea o le, o le galulue i totonu o le, o le ekalesia. Vaai, ese le manaia o mea a le Atua. Ese, e le, e le soona, ia a o tatou, ia pei e tau loa le mea lea o le tiakono mai. Ia o tiakono ia na o le tufaga o, o pusa, pusa apa ma. Ae leai alii, tatou, a tatou su matua suesue e le, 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 le tiute o le mea lea o le tiakono. O, e tele, tele le galuega a tiakono e, e fai i totonu o le, o le ekalesia. E le gata, ia vaai la i tiakono ia o Sekifago lea o le a faasolosolo atu i ai le, a, le, ia le tusi a galuega. E leai, e tailo foi i le au aposetolo matua, e, e, e ese lava le, le silasila a le Atua i le aposetolo, i lana faithfulness, ese le silasila a le Atua i le, i le tagata lea e tau o le tiakono folafola. O ai le o ai le uluai matua o le, o le Tusi Paia? O le tiakono folafola. O le tiakono folafola. Ia, Sekifago. Ia. Se vai, e, aisea le mea na le, na le laveaina ai e le Atua ia, ia le tiakono lea? Leaga, leaga e faapitoa, e special lava le tiakono lea, a, le tiakono lea e tau o le tiakono folafola, a, o le, o le, o le, o le, o le, o le hero o le Atua le, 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 le mea lea o le tiakono folafola. Afai foi na ke mai, mai, maimoa mai a oe se tagata e fiafia i le folafola le upu a le Atua ma, ma share le upu a le Atua, faamalosi. O oe, o oe o le hero a le Atua. E ese mai oe mai le faithfulness. A o lau molimau e au. Atonu pe le au matou molimau e ala ona au ona o le, o le live lea ma le, ma le polokalame ma le auaunaga le Global TV. A o lau, a le molimau o le tiakono, po o fea lava mea e point ai oe e le Atua, e, e au lau molimau. Ae vaai, a tatou faitau nei i lalo i, i isi mataupu na e lumanai mai i le, le tiakono lea e igoa ia Filipo, ia, e le i avea e le Agaga Paia ia, ia, ia le toatele o perofeta lea i le Tusi Paia, e le i feavea ia le Agaga Paia. A o Filipo, na fealuai i le taxi. Na ave le Agaga Paia i, i, i so se nofoaga na manao le Atua e ave i Filipo, mai ona avea lea le Agaga ia Filipo i fea, ona avea lea le, o le mea na e matautia ai le mea lea o le tiakono. Aua ne i tauvaa i lou tofi tiakono e faapea, oi, na o se tofi lava e, a. O lea, lea ua tatou malamalama i le upu a le Atua i le afiafi nei, e ese le faapitoa o le mea na ala ai ona tofi le tiakono, leaga e tolu agavaa na e fai mai ia, ia le faifeau e manaomia le faatumuina e le Agaga Paia, e tauleleia, ia toe toe poto. Ia oe poto mai le Atua. So tiakono, ia be strong and be happy. Ia auauna ma le, ma le loto tele. Leaga e faapitoa oe, e ese oe mai perofeta, e ese oe mai le mai le aposetolo, e ese oe mai le fai evangelia, e ese oe mai le auauna a le Atua po o le faifeau, e ese foi oe mai le fai, ae au lau molimau. E au lau molimau. Ae ua saunia foi i le i le lagi le nofoaga mo oe. Leaga a e tatou o atu nei i le fuaiupu le i le faaiuga o le mataupu le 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 tagata valeina ai ia le auauna a le Atua o Setefano, oh God, sorry. Matautia. Ae manaia, lea la la tatou atu, o le o o o agavaa, o agavaa o le o le o le o ia e le faia i le masaniga. E le suea lou tofi tiakono i le le i se i se moa ma kaisi. E le suea le tofi tiakono i se i se i se i lou toaga e e e fai ni auauna auaunaga eseese. Leai e sue le tofi tiakono i le tauleleia, tumu i le Agaga Paia, ia ma le ma le meaalofa lea o le poto. Ma le meaalofa lea o le poto. E manaomia la e le Ekalesia, e manaomia e le Ekalesia ni tiakono. Matuai manaomia e le Ekalesia ni tiakono i le taimi lenei. O a fai mai lava, fai mai o so o se susuga e tatau ona toatolu tiakono e tutu ai. O la e faapea atu ita, ai ni rapai uma tagata la e i totonu o le sunato. A lea, a lea faatoa malamalama foi la i i, o tiakono isi aualii na e tutu i totonu o le sunato, na e o atu, na e o atu faasa tagata nei tago i lea mea ma lea mea, o la e o atu, o le latou na galuega, le au ofisa la ia tau tiakono galulue i totonu o le lotu, a. A o tiakono ai ua tofia e le Atua mo le folofolaina o le upu e fesoasoani i le au aposetolo, e matautia, a, e matautia le tiakono lea. Ia pe o se e i ai se mea ke ke lua fia faasoa i le vaega taua lea o tiakono, o le eseesega o le tiakono ma le a ma le au aposetolo. Aua e le i e le i faapea na tofia e faapitoa ia ia le aualii ia e e fai ma aposetolo, ae na tofia faapitoa mo tiakono. Ae uma ifoga, matua lele pei o le lele a le aऊ le lele a le talaiga lauga a tama ia, ae le gata i lea, o le o le o le o le auauna lea o Setefano, lea na e amata mai le faaiupuga e fai mai, a o Setefano, a, ona filifili lea e latou o Setefano o le tagata ua tumu i le faatuatua ma le Agaga Paia, ma Filipo, ma Pokoro, ma Nikanora, ma Timona, ma Pamena, ma Nikolao, o le Anitioka, sa lotu i le lotu a Iutaia. Ia vaai foliga mai o le tiakono na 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 tofia ai ma le tagata la lea o Anitioka. Ah, oi, oi oi foi. Nikolao sa e nofo i Anitioka. Ah, loiga o le o lea o nai o nai tagata ia i Iutaia sa nonofo i nuu ese, nuu ia tau talaigana e le. Ah, lea la ua o atu i o, ia lea ua tofia i tofia o o tofi tiakono. Ah. Ia, e i se Amen. Ia, manaia le faasoa mai o le faafeagaiga i lenei itula afiafi. A, mataulia oe a tofi mea nei o tofiga e le, a, e le sona, e le sona faia e faapea foi nei e fai i le masani pe fai i le, a, e tofi le lou agavaa, e tofi lou faamaoni, e tofi lou tulai o oe o le tagata e te tautua i le galuega a le Atua. E le soona tofia foi la tatou foi e tatou e auauna a le Atua pe a e iloa e te piopa, a, pe a e iloa e te le faamaoni, pe a e iloa e te seā seā vaai iā oe. Faapefea la ona tofi oe, a? Ae tofi le tagata ua tumu le agavaa aemaise e ola faamaoni, tautua e galue fiafia, a, e le fai mea vaavaai, a, e sogasoga foi lona mafaufau. Ua vaai foi i le tagata lea o Nikolao o le Anitioka, a, ia a le vaai, na sau lotu le lotu a Iutaia, a, ae tofi ai, sa faamaoni ai lona loto i i, a, sa galue ai ma le faamaoni. Sa auauna fiafia ai i luma o le Atua ma lana faaolataga. A, e le faapena foi la ia, ia i latou uma, ae na tofi le tagata lenei o Setefano, o se tagata ese le, a, o se auauna, o se auauna e tumu i le faamaoni, e tumu i le Agaga Paia, a, e usitai foi, e lagona, ae vaai foi i le vaavaai i le tagata sa, sa vaavaai ai, a, fai mai, a vaai fofoga o, a, o, o, o Setefano, a, fai mai e iloa ia, o pei se fofoga o se agelu, a, Fai mai latou te vaai atu e ese le matautia o fofoga o le tagata a. E iu lava ina taupulepule ai lea ma fai se mea a, e faaoo ai le leaga i se le auauna a le Atua a. Ona e a, e leai se mea na sala ai lenei tagata a. O se tagata e tu ma le faamaoni a. So o se tiute na tuu atu i ai e galue ai le galuega a le Atua, sa faamaoni ai lona loto a. A ia tautua ai ma faia le finagalo o le Atua a. A o tatou i ai la le mataupu lea, tatou faitau ma le fuaiupu e 6 faamolemole. Ua latou tuu atu ia te i latou i luma o le au aposetolo, ona tatalo lea ma faaee o latou lima i o latou luga a. Uma lona tofi a. Uma lona tofi fai lea, fai le faamanuiaga a. A uma lona tofi fai le faamanuiaga. Mea foi la lea lea ta te vaavaai ai, e uma lona tofi e se faifeau, lana aufaigaluega, faaee i ai lima o le faifeau a. Ia ua o ma le manuia a, ua o ma faamanuiaga, ua o ma le fiafia, e le gata le ola e tautua, la alu e tautua le galuega a le Atua, ia aemaise foi o le faamanuiaga a le Atua e aumai lona tagata pe a tulai e faia le finagalo o le Atua a. Tatou te auauna fiafia ma tatou faia le finagalo o le Atua, a ia tatou o foi i le mea ua tofia i ai tatou, e le tatou te le soona o a. E le soona oso foi i se isi mea ma se isi mea. Oso le tagata i le mea ua tofia ai a, e auauna ai le galuega a le Atua. Oso le tagata i lana part ua tu ai a, e faia ai le finagalo o le Atua a. Pei o Sataita lea faasoa i lenei afiafi, fai mai ua uma ona tatalo lea o le au aposetolo ma faaee o latou lima i tiakono a, ona o lea fai le galuega a. O le taua lea o le a foi, o le galulue faatasi, le gata o le galulue faatasi o le part a le faifeau e fai tonu le galuega a le Atua, ia a o le soosootauau atu foi a le aufaigaluega a le Atua, ia aemaise foi o tiakono, o e tutū uma i tiute ma tofi o le galuega a le Atua, e manuia ai le galuega a le Atua. A, pei o Sataia lea faasoa i lau susuga pastor, ina atu i lau susuga, tai ma tatou polokalame i lenei afiafi. I le tusi la muamua Timoteo e tolu na i ai le tofiga foi lea i se tagata pe a fia epikopo, aua o le uiga o le upu epikopo o le faifeau. Na i ai ma le ma le fuaiupu na e 8. Na i ai ma le fuaiupu na e 8 na e lavea mai ai tiakono. Muamua Timoteo, mataupu e 3, na i ai le fuaiupu e 8 na e faapea mai, o tiakono foi ia faapea ona faatoeaina i latou, e le faagutugutu e le fia inu uaina e tele, e le manumanu i oloa. Aleluia. Lona uiga e tatau ona i ai foi ia pei ona taua foi e le faifeau nei ia vaega e tatau ona i ai le tagata e tofia foi mo le tofi tiakono. Pei foi ona taua e le susuga faafeagaiga ia Pastor Tali, e eseese ia tiakono, e i ai lava tai pei la o le mea lea na tupu i le tofiga o le toafitu lea. A, pei o lea na faitauina nei i le fuaiupu lea e 6 fai mai, ua latou tuu atu ia i latou i luma o le au aposetolo, ona tatalo lea ma faaee o latou lima i o latou luga. Ia sau loa lea le fuaiupu e 7 fai mai, ua tupu foi le afioga a le Atua, ua matua faatoateleina le ausoo i Ierusalema. Ua naunau foi, ua anaana foi le faitaulaga e toatele lava i le faatuatua. Aleluia. Vaai la le taua foi o lenei vaega a lea la lavea mai ai ma le aufaitaulaga. O le aufaitaulaga ia o le au Sa Levi. Lea ua faatuatua, a o tama ia na o le Tulafono a Mose le mea, o tama ia lea sa tau fetogi ia Iesu ma pulipuliloa Iesu e sue se mea e faasala ai Iesu i le Tulafono. Ae vaai la lele, vaai le malosi o le mana o le upu a le Atua. Taimi lea ua tupu ai le galuega a le Atua ma ua iloa e tagata ua salalau, ua malamalama foi tagata i le finagalo o le Atua e ala i lona alo o Iesu Keriso. Ia lea ua talitonu ai, a o le aualii ia e mai faasataulo. O le aualii ia e mai faasataulo. A lea ua toe talitonu ma Ona leaga o le mafuaaga ua tutupu vavega. Ua tutupu vavega i lima o le au aposetolo, aua o le uiga lena o le tatou polokalame i lenei afiafi ma le mataupu o le Tusi a Galuega. Ae fai mai la, o le mea manaia lena ua i ai, fai mai, o le toafitu lea, na o se Setefano lava ma Filipo na tutupu ai vavega i le aualii ia e toalua, ia Setefano ma Filipo. A o le toalima e pei ona taua e le susuga i le faafeagaiga, e le i toe apia mai ai, pau lava le latou galuega ia lea e fai o le tautua loa i le latou tiute lea ua i ai o le tofiga o le tiakono i le faasoasoaina o meaai ma le vaaiga o le Ekalesia ma le tufatufaina o oloa. Ia aua ne i toe tupu le mea lea na tupu muamua mai luga i le fuaiupu muamua. Ia a o le vaega taua lena o le o le mea lea na i ai, o le tupu o vavega. Ia na oo ina fetogi foi se tama o Setefano pe a tatou faasolo foi i le mataupu e fitu. Ia pei foi ona tau momoli atu nei afiafi. O le tasi lava i fitu, ia o totonu, o le mea lea na tupu ai totonu o le o le o le felosipi lea i totonu, aua e lua kulupu lea e i ai totonu o le felosipi. A o le a o le valu agai i lalo o le 15, ia o fafo, lea e i ai le auvaega lea na o atu i totonu e osofai ia ia Setefano a. Ia, o se toe faaopoopo na ae pei o le vaega taua na ina ua vaai le isi mea manaia o le taimi na faaee ai lima o le au aposetolo i luga o le toafitu lea, ia ua vaai ua o atu ma ma tutupu ai ma vavega i lima i le auvaega e toafitu lea mai le toalua lea o Setefano lea e tofia e fai ma tiakono. Matautia. Afai foi o lea e te silasila mai i lenei afiafi, o le mea lava na tupu mai o i le taimi lea, e oo mai ai i le taimi lenei e le suia, leaga e le pepelo le upu a le Atua. E le pepelo le upu a le Atua. Pei foi o lou olaga sa sa loloko le moana, loloko le lalolagi sa i ai. That I believe the word of God is a truth. Never change. Never change. E le suia. E oo mai a ma o tatou a ia mo le tatou le gaugau i ai mo le tatou usitai i le Atua ma lana upu, e ala ai ona le tutupu vavega i o tatou taimi. Ae le mavae le upu a le Atua. E le pepelo foi le upu a le Atua. Ma e le pepelo lava le Atua. E mai lava i le vavau o ia, e oo lava i le faavavau. Ia. Ia le alii. Manaia tele, manaia tele le fuaiupu lea ua ua lua faasoa ai. O le, le, a, le, le fuaiupu lea, o, o le fuaiupu e ono, a, fai mai ua latou, ua le gata ua avatu i luma o le au aposetolo, a ua latou tatalo ia, ua faaee o latou lima. A, tasi foi lea, tasi foi lea vaega o le, o le, o le talalelei, e tatau ona faamalolosi tatou le aufaigaluega e faatino. O le faaee o lima, pei foi ona saunoa ia susuga i le faifeau, o le faaee o lima i i, e le faapea, manatua lea ua, lea, mataupu e lua lea ua uma papatisoga le Agaga Paia, ua uma faatumuina, lea ua, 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 ua faamanaina le, le Ekalesia. A, ae o le faaee o lima o le au aposetolo i luga o i laua ia, o le tuuina atu o laua i le latou, i le latou tofiga fou, po o le latou galuega fou, lea o le a galulue ai. O i ina e faailoa mai foi ia ia tatou, e leai se tofiga i totonu o le, o le galuega a le Atua e vale. E leai se tofiga po o le a lava le tofiga e faaee atu ai aao o le, o le auauna a le Atua i ou, i lou ulu ma faapea atu, ia e alu ma le manuia, ua tuuina atu oe e ke galue i le vaega lea. Aua ne i e manatu e i ai se tofiga e sili i se isi tofiga. O tofiga uma o le galuega a le Atua e tutusa uma, ae faalagolago ia tutupu o vavega ma le ma faailoga i iā oe ma au. E faalagolago i lou taliaina ma lou ma lou ioeina ma lou talitonuina o le tofiga lea ua avatu iā oe. E vaai la i ai, na ona uma lava le tatalo sau i le fitu fai mai ia, ua tupu le afioga a le Atua. Aisea? Leaga lea ua uma ona, lea ua uma faapaia ma faamanuia atu ia ia auauna a le Atua i le i le auvaega. Fai mai ua matua faatoateleina le ausoo i Ierusalema. Ae o le isi, le isi mea matautia na i ai, ua agaaga i ma pei ona taua e e Seuasi. Ua agaaga i, ua loloko i ma le aualii, le aualii faitaulaga ia, le aualii e faasapolo Iesu. Le aualii lava ia lea toe lamalama se mea sese ai le aualii ia, ia Peteru ma le au aposetolo. A lea ua, ia ua faaolaina i le aso lea ua anaana, anaana ua loiga ua matau, ua ava, ua faaaloalo, ua talitonu i le Atua ma le upu a le Atua. Lea fai mai, ua anaana ai ia le toatele o faitaulaga i le faatuatua. Ia sau loa i fafo i lea o le a tatou olo i fafo. Le valu ma le, ma le, fai mai, a o Setefano, ua tumu o ia i le faatuatua ma le mana, ua na faia vavega ma faailoga tele i luma o le nuu. Ia, e vaai la i le se vaai la tiakono ae vaai le lisi o le lisi o mea lea ua fai mafai ona fai e tiakono. Haleluia. Ia le tautia e le e le e le mafai ona tupu i se aso e tasi se mea faapea. E le mafai ona ona ou lotu nei ae tupu ia au le mea. O le o lea o lea ua tali mai le Atua e tusa ai foi ma le auaunaga a lenei tagata ma lona mulimulitai, ma lona ma lona submit i lalo o le ausoo, le au aposetolo. Le o le a la le iloa po o latou lava ia na fai ai Peteru, o ifo e tufa o mea. Ae o atu tufa mea e galo isi ona i la e le i faaea lima o le faifeau. Ia ae peitai ina ua tofia aloaia loa ma faamanuia i ai le auauna a le Atua aemaise o le au aposetolo. Ia, vaai lea, lea ua fai mai ua fai e le tamaloa vavega i luma o le nuu, ae le gata i lea ua faia faailoga. Ia, aua o le mea lea e saili ai Iutaia ia, o le mea lea e saili ai ia Iutaia, e saili ai Iutaia i ni faailoga e faamaonia ai ia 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 le mea, saili se faailoga e faamaonia ai o Iesu o le Alo o le Atua, saili faailoga e faamaonia ai o Ioane o le Baptiso, saili faailoga e faamaonia ai o Saulo ua ua faagaufouina, ua ia ae vaai, ae aumai e le Atua tagata e faia mea ia, lea ua mai ua ua le gata ina faia vavega, ia, a ua fai ma faailoga, ua ua vaai ia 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 tagata i faailoga, ia ua faia e le au aposetolo, I le Hallelujah. Sau ai loa la le iga ma le attack, ma koe sau isi attack nga. Ia o nuu nga, o nuu ia le i le itu nofo Aferika, Ia o le uiga e foliga mai o lea ua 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 ae fai mai o kāka o kāka ia, tusa o kāka o kāka Isaraelu ua ae nonofo i atunuu ia, lea ua omai lea ua omai fai le la tai pei o kākou, kākou mai mai Samoa, kākou mai kākou fai kākou malumalu i nei tapuai a o Niu Sila lea ua kākou i ai. A o kākou Samoa, ua faapena la kāka ia, o kāka e o atu i isi i isi i le itu lea o Aferika, ma ko o le nuu lea o o Lipua o ai foi, o Lipetino, o Kurene ma o i le tuufaagi o Libia. O i ngā pai mea i Libia e e e e ia le ia nuu lea o le le ai lea o Kurene. Le la ko le ngaka whangange le ngā moa sa kauro Iesu. Simona. Ka kau. Simona. Simona. Ia ma Alesania ia o le tusa o Aferika i nofo ngā le iku i nofo o Aferika. Le i le uri. A lea la ua aku fai lako sunako i o i Ierusalema. Ia ma kāka la ia lea ua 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 ui mai le le fili. Lea ua mai loa le aualii ia ia Setefano. O mai loa i Setefano fai mai. Ua mai fai lako finau le fin finau ma ma Setefano. Ae o le o le o le o le faamatalaga na sauga fai mai ua fiu le aualii e e le sao. Ai loiga ia ai ua fesili atu lea mea, fesili atu lea mea, fesili atu lea mea. Ia ae leai se e leai ma se mea e maua ai Setefano. Ia oso loa le oso loa le mea molimau pepelo. Oso loa fai molimau pepelo. Fai molimau pepelo. Seia ola ina ina Faalaka isi tagata e faia se molimau. E tolu mea na ua moaga mai ngā lea sa lako molia i se Setefano. Mai ua faapea atu, e le mapu lava lena tagata i le faiupu i leaga i lenei mea paia ma le Tulafono. O le mea paia, o le o le o le aho o Mose ma le Tulafono. Tusa ua matou foi tagata nei i uka ia o la na le na le na le Penitatuka uma uma e le e leai nisi Ia ae le gata i le o le isi moliaga na fai mai, auā ua la matou faalogo ia te ia, ua faapea mai, e faaumatia lena Iesu, vaai, fai mai, le tala faalele a Iesu lea na fetalai o e ke faaumatia le malumalu ma outou fausia i aso e tolu, le faitau ia ia i lona maliu i po e tolu po, ae fai mai, e faaumatia lena Iesu o Nasareta o lenei mea ma faaliliuina le tu, ia ma toe aumai le Tulafono fou e sui ai le Tulafono a Mose. Ia pei o molimau pepelo ngā ngā latou faia, ina ia talitonu ai ia ia Iutaia, ia ma feitai loa ka Iutaia i se kama. Haleluia. Ngā la pei o le faaiuga ngā mataupu, ngā ua toe aumai i ngā i le ua faaiu, ua le manaia le faaiuga. O ka se manaia o le olaga o se kama Setefano i le sauga i luga, i aga i vavega ma faailoga ma le faapupuiga o le Ekalesia, tele lona sao i le le faatelega o le numera o le o le o le Ekalesia ma le faasooina o le o lea foi vaega o Iutaia. Amen. Ia ae taumafai atu Apolo e e faaleaga ma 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 le pikia. Lea la ua i ai, ua latou faaoloatauina tagata ia e e fai ma ma molimau pepelo, e molimau pepelo i se taunuu i le tiakono. E a o taimi e atu atu e ni lua saunoaga faaiu mai ai tatou i lenei afiafi i vaega taua foi o fai foi faamanatu ma foi. Faafetai i lenei afiafi. E pei lava o le fuaiupu e 8 lea ou te toe fia talanoa atu ai. Manaia, ia le alii. Fai mai, a o Setefano ua tumu o ia i le faatuatua ma le mana, ua na faia vavega ma faailoga i mea i luma o le nuu. E le i alu Setefano ma sona iloa ma sona poto. Na alu ma lona faalagolago i lona Atua. Sa alu ma lona faalagolago i le Agaga Paia. Tatou foi o se ata foi lea ia i tatou, tatou te faalagolago i le Atua. Tatou te faalagolago i le Agaga Paia o le Atua. E le mafai e so tatou poto po o so tatou iloa ona tatou faia o se mea. A alu le tagata ma lona malosi e le umi lava ae lape. Ae a alu ua faatumuina le mana o le Agaga Paia, faalagolago i lona Atua, pei o Setefano fai mai ua faatumuina o ia i le faatuatua a ma le mana o le Agaga Paia. O le agaga lea lea na alu ma Setefano e le i alu ma sona iloa, e le i alu ma sona poto, e le i alu ma sona malosi, na alu ma faalagolago i le Agaga Paia o le Atua, na faalagolago i le Atua. O se faamalosi foi lea mo i tatou uma lava ae faia o e matamata mai lenei afiafi, e le mafai o so tatou malosi, e le mafai o so tatou poto ona tatou faia o se mea. A tatou faalagolago i le Atua, a tatou faalagolago i le Agaga Paia, o Ia na te aumaia le malamalama ia te i tatou, na te faauuina i tatou i le faatumuga mamana a le Agaga Paia, tatou te mafai ai ona fai o se mea. Se faamalosi lea ia te oe, nei afiafi, aua ne i faia o so tatou iloa ma so tatou poto, a ia faia ma lo tatou faalagolago i le Atua, tatou faalagolago pei o Setefano na faalagolago o ia i lona Atua, na faauuina ai o ia ma faatumuina le mana o le Agaga Paia. Se faamalosi foi lea ia te oe ma au ma i tatou uma lava, tatou te faalagolago i le Atua, o ia na te mafai ai o tatou faia o se mea a o tatou i ai i lenei lalolagi. O ia foi tatou te malolosi ai, tatou te tutū ai ma faia le finagalo o le Atua a o tatou i ai i lenei lalolagi. O se faamalosi lea ia te oe, tamā, tinā, uso ma tuafafine, aemaise foi o fanau e o matamata mai, o lau faamalosi lea ia te oe lenei afiafi. Saili muamua le Malo o le Atua ma lana amiotonu, ona faaopoopo mai lea o mea e tele lava ia te i tatou. Saili le Atua ma lona Malo, saili le Agaga Paia, tatou te maua ai le manuia a o tatou i ai i lenei lalolagi. Faamanuia le Atua i lenei itula afiafi, ia, ase atu te tu. Ia, faafetai mo le avanoa, masalo e le Amen. Thank you, Father. Se upu faamalosi foi ma se upu apoapo foi po se tusa foi ma le polokalame lenei afiafi. Ia, alofagia e le Atua. Afai foi o lea e te maimoa mai ma e faafogafoga mai, ia, se upu faamalosi foi po o se upu fafagu foi ia te oe lenei afiafi. E lua lava Malo o lo o i ai. Amen. O le Malo o le Atua e tumau e faavavau, ma le Malo o Satani po o le Malo e lē tumau. E lē tumau le Malo o Satani, e faaumatia. A o le Malo o le Atua e tumau e faavavau. Ma o le Malo foi lena o lea ua oo mai i lalo nei. Amen. A mavae foi la lou ola, e lē fesiligia lou enter i ai totonu i le Malo lea. O i ina e te tuvae ai i le mea e ka'u o le Malo. A o le Malo i le taimi nei i le fogaeleele lea nei i ai, lea tatou te i ai i lalo nei, o le Malo faaleagaga e le vaaia e le mata. Hallelujah. A o ona aiaiga O lea e aumai e totonu o le afioga a le Atua e mafai ona tatou ola ai i lea aso ma lea aso. Afai foi lea e te faafofoga mai i lenei afiafi, e i ai la le auala e te ofi ai i totonu o le Malo lea. E le mafai ona e alu sao lava i le Atua ma Lona Malo, e i ai le auala e te oso ai. E te talia Iesu e avea ma Alii ma ou Faaola, o i ina lou auala e te saofaga ai i le Malo lea faavavau. Ia faamanuia le Atua i lenei afiafi. Agalelei atu le Atua pe afai o e faafogafoga mai i lenei afiafi, mai mai mo mai i le suafa o Iesu. Ia le Alii, ia, faafetai Samoa mo le tatou polokalame i lenei afiafi, ia, i le taliaina foi o auauna faatauvaa nei i lou maota ma lou laoa, aemaise o le upu a le Atua i lou loto ma lou finagalo. Viia le Alii. Ia, faamanuia le Atua i lenei afiafi, ae o le a matou faia le tatalo, ia, e mo so o se tasi lava e manaomia le pei ona taua, e lua lava taunuuga o tatou, o le Malo o le malamalama, po o le Malo o le pouliuli. Aua ne i faaseseina tatou i le isi talitonuga lea e fai mai seiloga e te maliu pe oo mai le valaau a le Atua, faatoa filifili lea o le Atua po o fea ave i ai oe. No, e leai se mea faapena i totonu o le Tusi Paia. Ae faitau atu muamua Korinito mataupu e mataupu e 6, o le fuaiupu e 9 na fai mai, tou te le iloa ea o e amio leaga e le fai mo latou le Malo o le Atua. Ia, aua ne i faaseseina o outou o e faitaaga, o e ifo i tupua, o e mulilua, o e tauatane, o e faasotoma, ma e gaoi, ma e matupeapea, ma e onana, ma e agatele, ma e faomea, e le fai mo latou tofi le Malo o le Atua. So o lalo nei, o lalo nei e fai ai mea na, o lalo nei na e fai ai le agasala na, a lea fai mai le Tusi Paia, o e faia mea na, e le fai mo latou tofi le Malo o le Atua. So aua la ne i faaseseina oe fai mai seiloga e te oo mai le valaau a le Atua faatoa e alu atu i luga, filifili lea o luga po o fea mea, leai e leai se mea faapena. O lalo nei tatou te mautinoa ai, ia o lo tatou i ai ma lo tatou le i ai i le Malo. Ae lua faavavau, o le afi e faavavau ma le Malo o le Atua e faavavau. So, fai nei se filifiliga poto, filifili, fai oe ma tiakono o le Malo o le Atua. Hallelujah. Ia, o le a tuuina atu i le susuga i le Tui Taitai na te saunia le tatalo o le faaolataga, ia uma atu atu lea i le susuga ia Seuoti na te saunia le tatalo o le faamalolo, ia faaiu ai tatou Ia. lenei afiafi. Fetai mo lou avanoa. Afai e te le i talia Iesu e avea ma Faaola i lou Bless your name, Father. Ia, o fea lava se mea o e matamata mai ai, ia sii ifo lou lima i le mea o lo o e tu mai ai. O le a ou saunia se tatalo o le faaolataga mo oe ma tatou uma lava. Faataitai mai ai lenei afiafi, Iesu e lo matou Alii. Matou faalogo i lau Afioga i lenei po. Matou valaau atu ia te oe o au lenei. Faamagalo mai ia te au lou atalii, ae ofoina atu lou ola mo oe Tama. O a ni aso o totoe o lou ola, faaaoga mai au, faia lou finagalo le Atua. Faafetai lau Afioga, aoao mai ia te au, o au o le tagata agasala Tama. Ia ofoina atu lou ola mo oe, a o i ai lenei lalolagi. Faafetai Tama i lenei afiafi. Viia oe i lau upu lenei afiafi. Amene ma amene. Hallelujah. Glory Jesus. Afai o i ai sou gasegase, Thank you, Lord. Thank you, po i ai se mafatiaga ia te oe i se Yes, Jesus. vaega o lou tino, Bless your name, Father God. pei ona fai atu lenei afiafi o le upu a le Atua e le pepelo. Amene. E faamaoni lava le upu a le Atua ma e moni foi e tutupu vavega i o tatou taimi. Afai o i ai sou gasegase, ia e talitonu ma e faatuatua ia Iesu Keriso na maliu e malōlō ai lou magi i le afiafi lenei. Amene. Thank you. Faafetai tele lo matou Matai o le lagi, ona o lau Afioga e moni ma faamaoni lau upu. E le o oe foi o se tagata e te talapelo ai le Atua. Matou te talitonu i lau upu ua uma ona tusitusia, ua uma foi ona faasalalauina i tulimalu e fa o le lalolagi, pei ona matou talatalaina i lenei afiafi vavega sa tutupu i lima o le au aposetolo aemaise o tiakono pei o Setefano ma Filipi. O ai se tasi o i ai se ma'i i lenei afiafi, matou te tatalo faatasi mo matou tutū faatasi i le suafa o Iesu Keriso e malolo ai le afiafi lenei. Ia faaaogaina i matou o tama valevale, tama e oo atu ai le mana o oe. Thank you, Father. Auā e te faaaogaina se lima o ni vae o se tagata i lalo nei e faaauau ai lou lava finagalo, e faaalia ai le mamalu ma le paia o oe Ieova i le lalolagi lenei. I le suafa o Iesu Keriso matou te faatonuina ai o a ituaiga ma'i o i ai se tagata o talitonu ma matamata mai lenei afiafi i lona loto faatuatua ia te oe Iesu, matou te faatonuina i le suafa o Iesu e malōlō i le afiafi lenei. Matou faafetai i lou agalelei, faafetai i lau faamalolo, faafetai i ou faalavalava Iesu e malōlō ai ou tagata aemaise o matou. I lou lava suafa Iesu a matou tatalo. O lou alofa, alofa, o lou alofa, alofa, o lou alofa e sili lava lea. O lou alofa, alofa, o lou alofa, alofa, o lou alofa e sili lava lea. O lou alofa, alofa, o lou alofa, alofa, o lou alofa e sili lava lea. O lou alofa, alofa, o lou alofa, alofa, o lou alofa sili lava lea. Glorify. Hallelujah. Thank you, Thank you, Father. Jesus. Thank you, Holy Father. Ia o Iesu e faavavau. Thank you, Ia te oe viiga nei ma aso Jesus. malava. Thank you, Jesus. Faafetai. Thank you, Holy Faafetai. Spirit. Faafetai. Thank Ona you, lau Father. lau afioga Thank mo i you, matou. Father. Hallelujah. Jesus' mighty name. Thank you, Father. Amen. Amen. Thank you, Amen. Father. Amen. Thank you, Father. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord.